Heddiw mae Jack yn mynd i fod yn trio torri record y byd. Tro yma, y record i'w clicio neu snapio bysed. Dyma Jack yn dod, ein pen campwr. Ydy o wedi dallt hi? Be, fatha? Hynna? Na, clicio nhw. Mewn munud. Munud? Ia. Be, fatha? Be ti'n meddwl ydy'r record? O, dwi'n gwybod. 120? 278 ydy'r record. Be fydd techneg chdi? Ti'n gorau fatha neud o'n slow motion i fatha approfio bob un? Fatha? Na, da ni ddim efo'r technoleg. Ond dyma fo'n dod ein pen campwr. A me i ffwrdd, yn clicio 2-3 bus ar 2 lawr i bryd. O'n i byth wedi meddwl bys nhw gweld rhywbeth fel hyn ar dyledu. 1 munud sydd yna i Jack trio curo record, sef 278 gan y rwdan Jens Goodmanson. Rwdan ydi Swede, ie? Wel, os wedyn mae o dod beth bynnag. Mae Jack i fyny at 118 rwan. Mae Jack yn hamro mynd. Dydy hyn ddim yn hawdd. I dorri record rhaid clicio 5 gwaith yr eiliad ar gyfer taled. Mae Jack yn edrych yn brin ar amser ac egni. O, di o byth yn mynd i neud o. Come on, Jack! Wel, dydy Jack heb giro record y byd. Ond mewn ffordd, mae o wedi gosod record. Record y lle.